upang nabimipot, tasanilutan na alama inungwa na pipot. At wakatitilo at wangnamin ni sila pisusiyat at langoyakton na kapilo sa misakangnamin ni ilatikot magko sa misimabat. Imap sikuwa ta ukiyuna gani saan nagulagyaktuin na nga. Qimmit qimuttut ikiligalutuin na nga. Kisalo illoqarfimmi uuliamik atuinermut taarsiulluku seqanngup nukianik nukissiutiqalernissar periarfissaqarnersoq misissorsimallugu ukiutuivikingulliit ingerlaneqannisikup issussusia siornatigut tikuusarneranut sanilliullugu affaanlaanngupajaarsimavoq inungoorp manimatorpua upunnaummingaanneerpua tiniklissuppua princess makrele skoolimi donald jonsen nimatorpua Tässä sijonnetikut ukiukkut inmiitirimissäänik issussuusikartarsi mangaluarluni maanna forosin simiitirimissääniikin nahtalarsimavo. Sikkup saannaruleriartu innarnara tänässä tarivaa qimussarfissap annikinnarulernara. Taamaalillunilu qimmeqarnissar pisariaraukkaluttu innarluni. Qimminut taarsiullugus niiskuutirit atornaqarnerulersimapput. 2001 1400 Sikup saannaruleriartornerata aammanassa tarivaa sikumi piniarnissap ajornarnerulernera. Taamaalilluni inuit qimmillu nerisassaannik sikumi puisinniarnissar aamma ajornarnerulersimavo. Atuartut sammisaannut ilaavoq upernavimmi illut kiassarnerannut innaallangissiornermullu uuliamik atuinerup annertussusia kiisalu uuliamik atuinani seqanngup anorillu nukinganik nukissiorsinnaanermut periarfissaasinnaasunik misissuineq atuartut nukissiuutinik ataavartunik taaneqartartunik misileraanerminni misissuinerminnilu paasivaat nukissiutit taamatut ittuinnaat atorneqaleraluarpata siuutuumik aniatitsineq ukiumut tonserpassuarnik annikinnerulersinnaasoq taamaattumik toonaallip inunnguullu neriuutsingivaat siunissami upernavimmi nukissiutinik ataavartunik atuisoqalersinnaajumaartoq